Laˇ hu yaˇ taˇ heˆ te ve teˇ hpaˍ a yoˬ a yoˬ kawˆ jaˇ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ paw keu leh hpu g'a maˇ k'o, mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ shaˉ maˇ dawˬ ve, miˬ yaˇ teˇ hkawˇ shaˉ ehˉ hpeuꞈ maw kwaꞈ te leh naˍ ca nyi dawˇ leh ngaˬ hpu lawˇ va. Awˬ chawˇ-oˬ, yaˇ maˇ chi dawˬ le, miˬ yaˇ hu hpehꞈ awˬ laˇ. Lawˇ paˇ yehˬ teˇ g'aˇ leh, yaˇ yaˇ dawˇ leh g'uˇ sheˍ lawˇ mehˍ. Ngaˬ hui kawꞈ nehˬ cuˇ maˇ sheˍ, ngaˬ hui kawꞈ nehˬ cuˇ. Kawꞈ nehˬ cuˇ. Ca tehꞈ caˉ teˇ sheˍ. A beuꞈ jaˇ, a mvuhˇ daꞈ, a beuꞈ jaˇ. A beuꞈ jaˇ, a mvuhˇ daꞈ, ngaˬ cuˇ. Chi teˇ kawꞈ nehˬ cuˇ, chi teˇ kawꞈ nehˬ. Yaˇ nyi maˇ yoˬ pa. Maˇ meh leh. They're in a group chat. A miˇ nyi mawˬ a ciˉ nyi ma lo nyi ma kaꞈ heˆ. Lo hk'aˬ nyiˇ le g'awˬ sheˍ teˇ g'aˇ nyiˇ a. Shehˍ leh jiˇ miˬ ve haꞈ. Awˬ leh ngaˬ maˇ hk'awꞈ maˇ suhˍ maˇ heˍ maˇ k'awꞈ leh teˇ chi la baˆ lo yaꞈ nyi. Lo teˇ chi kanˇ ce la leh maˇ yaw meh. Caˇ chehˇ la ceh dawˇ g'a mawˬ. Teˇ g'aˇ maˇ caˇ g'a law law. Teˇ g'aˇ maˇ caˇ mawˬ g'a law law, caˇ chehˇ ceh dawˇ g'a. Maˇ maˇ maˇ. A k'o ce hoˇ ce ce. Meh tuˬ maˇ baˬ-oˬ. Teˇ g'aˇ caˇ ce teˇ g'aˇ. Maˇ shiˍ laˇ. Maˇ maˇ caˇ. Hk'a cawˇ hk'a miˇ caˇ mehˍ maˇ leh teˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ caˇ mehˍ. Baby le, baby cawˬ. Baby awˬ maˇ caˇ law hehꞈ. Oˇ, a hkiˬ maˇ te tehꞈ maˇ pa. Meh la. Hk'e le maˇ chiˇ tuˬ g'a hpehꞈ hk'aw jaˇ la. Ngaˬ hpu a yaꞈ pa le jaˇ heˆ. Jaˇ ce mehˍ. Caˇ taˇ mehˍ. Mawˬ a pu pa kiˬ teˇ pa mawˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ pun ve, teˇ g'aˇ caˇ ve. Ngaˬ k'o jeˬ huˉ la hk'a awˬ hpawˇ cawˬ dawˇ ve yoˬ. Jiˇ miˬ ce, jiˇ miˬ ce. Oˇ teˇ caˇ piˇ kawˇ, caˇ piˇ leh te, hk'a bawˇ ceh law. Ngaˬ k'awꞈ te k'o, cawˬ dawˇ g'aw mehˍ k'o tuˬ. Chi taˇ lehˬ, mvuhˇ k'aw heh teˇ ki law. Kaꞈ jaˇ ce mehˍ paˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ chi taˇ ngaw maˇ mawˇ mawˇ lo mawˇ lo teˇ pawˆ laˇ mawˇ mehˍ. Hk'aw mya lo tehꞈ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a awˬ tiꞈ cawˇ shuˍ maˇ ngaw ce. Maˇ mvuhˇ shiˍ leh, maˇ mvuhˇ shiˍ ba jaˇ ce maˇ mehˍ, pehˬ jaˇ ce law mehˍ. Pehˬ jaˇ ce hpaˇ-oˬ, pehˬ jaˇ ce. Chi la law. Teˇ pawˆ leh pun g'aw, pun gaˇ leh, pun gaˇ pun g'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ taˍ laˬ hkawˇ piˍ leh awˬ chehˇ awˬ shaw teˇ caˇ piˇ leh, la yi daw leh ceˇ shiˍ ku cawˇ ceˇ caˇ ceˇ. Caˇ piˇ leh, la daw piˇ leh, ceˇ shiˍ ku piˇ leh, yaˇ k'awꞈ g'aw ceˇ ve ngaˬ ve yoˬ lo pawˆ leh. Chi teˇ hpaˍ la k'o yaˇ k'awꞈ ca g'aw ceˇ, yaˇ k'awꞈ ca tuˉ g'aw ceˇ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ. Yaˇ k'awꞈ tuˉ leh mvuhˇ ca k'aoˆ shaˍ caˇ ceˇ. Chi ngaˬ ha lo meh, ngaˬ ha lo lawˇ kaˇ lo i leh, awˬ lawˇ chi ve kawˇ hk'e ve, awˬ lawˇ chi a kaˉ hk'a pehꞈ g'aˇ yaˇ la chaw jiˇ mi ve hkunˉ, chaw tehꞈ le hkunˉ yuˬ a ve la. Mawˇ cuˬ. Hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ pawˆ kaweh ceˇ. Yaˇ miˇ hk'e taˍ maˇ caˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaw mawˇ ca shaˉ teˇ. Maˇ maˇ lo. Oˇ, maˇ nawˬ, awˬ suhˍ maˇ kawˆ nawˬ yaˇ mehˍ. Maˇ cawˇ vaˬ-oˬ. A ciˉ laˇ hk'aˇ kaweh law. Mvuhˇ maˇ nawˬ ceˇ. Maˇ cawˇ ceˇ mvuhˇ. Maˇ htawˇ kawˆ maˇ g'a law, htawˇ kawˆ law law.